El granjero golpeó la roca donde crecía un árbol, con la esperanza de encontrar agua. Pero lo que sucedió a continuación cambió su vida para siempre. Suscríbete al canal y cuéntanos en los comentarios desde dónde estás viendo este vídeo. El calor había dejado de ser una simple estación. Se había convertido en una criatura viva, invisible, que respiraba sobre la tierra con un aliento denso y abrasador. El valle entero parecía haberse rendido ante su peso. El cielo, descolorido por años de sol sin tregua, se extendía como una sábana de yeso sobre un paisaje de grietas, polvo y silencio. Todo lo que alguna vez había sido fértil ahora parecía pertenecer a un pasado mitológico. El aire vibraba con un resplandor casi líquido, y ni siquiera el viento se atrevía a cruzar ese horizonte inmóvil. Nathan Brooks se había acostumbrado a ese silencio, no como quien lo tolera, sino como quien aprende a reconocerlo como el último idioma posible. Cada mañana despertaba antes del amanecer, esperando encontrar en el aire un soplo de frescura que ya no llegaba. Salía del porche con la cabeza baja, mirando las sombras cortas de los pocos árboles secos que sobrevivían junto a la casa. El suelo crujía bajo sus botas con un sonido hueco, como si pisara los restos de un mundo que se había vaciado. La casa donde vivía era una reliquia obstinada. Las tablas del techo se curvaban hacia adentro, vencidas por los años y la humedad perdida. Las paredes se habían vuelto de un tono amarillento que ya no recordaba el color original. En la cocina, el polvo cubría los frascos como si el tiempo los hubiese sellado. Y el pozo, antaño orgullo de la familia Brooks, ofrecía un agua espesa y amarga, con un olor metálico que hacía dudar si aún era bebida. Cada gota que conseguía extraer la reservaba para los animales. 2 vacas flacas, un par de gallinas viejas que ya no ponían huevos y un perro sin energía para ladrar. En las noches, el aire dentro de la casa tenía el olor del metal oxidado y del maíz viejo. Todo estaba detenido en un equilibrio precario, sostenido más por costumbre que por vida. A veces, Nathan se sentaba junto a la ventana, mirando cómo el sol descendía sobre los campos. Observaba el polvo moverse como humo sobre la tierra, y siempre su vista terminaba en el mismo punto, una roca inmensa en medio del campo, con un árbol que desafiaba toda razón creciendo encima. Era una roca antigua, tan lisa y redondeada que parecía el lomo de un animal dormido. Su superficie brillaba débilmente al atardecer, como si el sol la reconociera entre todas las cosas marchitas. Y sobre esa roca, desde antes de que Nathan naciera, crecía un peral torcido. Su tronco, gris y rugoso, emergía de una grieta en el centro de la piedra, como una cicatriz convertida en vida. El árbol era una contradicción viviente. Mientras las hojas de los otros árboles se secaban y caían antes de llegar el verano, las suyas permanecían verdes, firmes, como si bebieran de una fuente secreta. En primavera, cuando todo lo demás era polvo, el peral se cubría de flores blancas que caían sobre la piedra como copos de nieve. En las noches de luna, el resplandor plateado se mezclaba con el de los pétalos y la roca parecía respirar. A Nathan siempre le había resultado imposible ignorarlo. Su padre solía contarle que el abuelo, y antes de él su propio padre, habían intentado arrancar esa roca. Decían que bajo ella debía de haber tierra buena, atrapada, tierra que podría revivir los cultivos. Habían usado caballos, palancas, incluso dinamita, pero nada la movía. La roca no cedía ni 1 milímetro. Uno de ellos, el bisabuelo, se había roto la pierna en el intento, y después de eso nadie volvió a desafiarla. Hay cosas que no quieren ser tocadas, decía su padre, y con el tiempo aquella piedra se convirtió en parte del paisaje, en una presencia silenciosa a la que se respetaba sin saber por qué. Nathan creció viéndola. Cuando era niño, solía subirse al árbol para mirar el campo desde su rama más baja. En aquellos días, el mundo aún tenía color. El río que pasaba detrás de la colina corría claro y frío. El maíz crecía alto, y el cielo no era una pared, sino un espacio donde volaban las aves. Recordaba a su padre trabajando al amanecer, el canto de los gallos, la risa de su madre que el viento llevaba desde la cocina. Todo eso se había borrado lentamente, como una pintura que el sol descompone. Ahora solo quedaba el árbol,
el último testigo de lo que había sido vida. Había días en que Nathan sentía que lo odiaba. Aquella persistencia verde, aquel desafío en medio del polvo, se le antojaban una burla. Mientras sus campos morían, mientras su propia carne se agrietaba como la tierra, el árbol seguía allí, intacto, floreciendo cada año. A veces lo observaba con una mezcla de furia y envidia. En su mente, el árbol se volvía algo más que un ser vivo. Era un mensaje, un misterio que no podía descifrar. Si ese árbol crecía sobre piedra, si podía nutrirse de lo que no era fértil, entonces debía haber algo debajo. Una humedad escondida, un hilo de agua, un secreto que el resto del campo había olvidado. Aquella idea empezó como un pensamiento pasajero, una curiosidad de hombre cansado, pero con los días fue creciendo, clavándose como una espina en su mente. Cada noche cuando se sentaba junto a la ventana, la silueta del árbol recortada contra el cielo se volvía una invitación. Había pasado demasiado tiempo esperando que el cielo le devolviera la lluvia. Tal vez había llegado el momento de buscarla en otro lugar, más profundo. El calor no aflojaba, el horizonte temblaba y las montañas parecían moverse, como si el aire mismo se deformara. Nathan pasaba las horas caminando entre los surcos secos del campo, tocando con la punta del pie los restos de tallos marchitos. En cada grieta veía una promesa muerta. La tierra estaba tan seca que, al golpearla con el bastón, sonaba hueca. A veces al caer la tarde, se quedaba mirando la roca y el árbol hasta que el sol desaparecía. El cielo se encendía en tonos rojos y anaranjados, y la piedra parecía arder por dentro. En esos momentos, el árbol se iluminaba como si la vida misma lo habitara. Entonces él sentía algo que no podía nombrar. No era esperanza, tampoco miedo, pero se le parecía. La noche traía consigo un silencio aún más denso. Los grillos habían desaparecido hacía años, y ni siquiera los coyotes se atrevían ya a romper la calma. Nathan se recostaba en su cama y escuchaba el crujido del techo, el leve gemido de la madera que se enfriaba. Afuera, la luna se reflejaba en las grietas del suelo, haciendo parecer que la tierra tenía venas de plata. En una de esas noches, soñó que el árbol hablaba, no con palabras, sino con un sonido bajo, como el murmullo del viento atrapado en un pozo. Le decía algo que no podía entender, pero que lo llenaba de una sensación antigua, como si la tierra lo estuviera llamando. Despertó empapado de sudor, con el corazón latiendo fuerte. Caminó hasta la ventana, y allá, en medio del campo, el árbol brillaba débilmente bajo la luna. En su tronco, las sombras parecían moverse, como si respirara. Se quedó mirándolo mucho rato, hasta que el cansancio lo venció. A la mañana siguiente, mientras tomaba su café aguado, miró hacia el campo y comprendió que no podía seguir ignorando la idea. Había pasado años esperando que la tierra se apiadara de él, que el cielo se abriera. Pero ni la tierra ni el cielo escuchaban. Si el árbol seguía vivo, era porque algo, allá abajo, le daba vida. Quizás un manantial, quizás un milagro. Y si existía, él lo encontraría. Aquella tarde, mientras el sol caía y el viento levantaba columnas de polvo, Nathan se acercó al árbol. El aire olía a hojas secas y metal caliente. Se detuvo frente a la roca, puso una mano sobre su superficie y sintió el calor acumulado del día. Era como tocar la piel de una bestia dormida. A su alrededor, el campo era una extensión infinita de silencio. Levantó la vista. Las hojas del árbol se movían suavemente, sin que soplara brisa. En ese movimiento había algo casi humano. Una respuesta, un reconocimiento. Nathan cerró los ojos. Por primera vez en mucho tiempo, sintió dentro de sí una fuerza que no venía del deseo de sobrevivir, sino de la necesidad de comprender. Abrió los ojos, miró el horizonte y supo que ya no habría vuelta atrás. Si la tierra no quería hablarle, la haría hablar a golpes. El sol se hundía tras los montes cuando regresó a la casa. El perro levantó la cabeza, lo miró y volvió a dormirse. Nathan se sentó frente a la ventana, el mismo sitio de siempre, pero algo había cambiado. La roca seguía allí, el árbol seguía allí, pero ahora había una promesa entre ambos, una promesa de ruptura. Mientras el cielo se oscurecía y las primeras estrellas aparecían, Nathan murmuró para sí, con voz baja pero firme: si la tierra calla,
yo la haré hablar. Afuera, el árbol se movió apenas, como si hubiera escuchado. Y en la inmensidad del valle, por un instante, el silencio pareció contener un suspiro. El amanecer llegó sin color, con una luz pálida que parecía no provenir del sol, sino de la propia tierra. El aire estaba quieto, espeso, cargado de ese polvo fino que se pegaba a la piel como ceniza. Nathan despertó antes del canto de las aves, aunque hacía años que no se oía ninguna en aquel valle. Había dormido poco, con el cuerpo tenso y la mente fija en una sola imagen: la roca, el árbol y esa promesa que había hecho la noche anterior. Cuando se incorporó, sintió los músculos entumecidos, pero en el fondo de esa fatiga había una claridad que no recordaba haber sentido en años. Era como si todo su cuerpo, cansado y quebrado, se hubiera alineado con una única intención. Salió al porche. El aire de la mañana tenía un filo cortante, pero no frío, sino seco, casi cortante como el vidrio. Miró hacia el campo y vio la silueta del árbol recortada contra el horizonte, su copa verde contrastando con la tierra gris. Parecía una sombra que había aprendido a resistir. Se llevó una mano al rostro, sintió la aspereza de la barba sin afeitar y el polvo que nunca terminaba de irse. Entonces supo, sin pensarlo demasiado, que aquel día sería distinto. Entró al viejo cobertizo donde su padre guardaba las herramientas. El techo, perforado por los años, dejaba pasar rayos delgados de luz que cortaban el aire en franjas doradas. Sobre las paredes colgaban utensilios que ya nadie usaba: arados oxidados, sogas endurecidas por el tiempo, cajas vacías, latas sin nombre. En un rincón, cubierto por una manta podrida, encontró el pico, la barra de hierro y el mazo que alguna vez pertenecieron a su abuelo. El metal estaba ennegrecido, pero aún tenía peso. Los tomó con ambas manos y los sostuvo un momento, recordando el día en que su padre le enseñó a sostener un pico por primera vez, con la voz seria y una mirada que no admitía distracciones. «La tierra escucha», le había dicho entonces, «pero no siempre quiere responder». Nathan sonrió apenas, sin alegría. La tierra había dejado de responder hacía mucho. Quizás esa era la razón por la que ahora necesitaba hacerla hablar a la fuerza. Colocó las herramientas sobre el carro y caminó hacia el campo. Cada paso levantaba una pequeña nube de polvo que flotaba un instante antes de desvanecerse. El sol apenas comenzaba a subir, un disco deslucido entre velos de calor, pero ya se sentía su peso. Al llegar al centro del campo, la roca lo esperaba como una presencia inmutable. El árbol, iluminado por el primer reflejo del día, parecía observarlo con un silencio denso, como si también supiera lo que estaba a punto de ocurrir. Nathan dejó el carro a un lado, tomó el pico y lo levantó con ambas manos. El aire alrededor estaba tan quieto que podía oír el latido de su propio corazón. Durante un instante dudó, no por miedo, sino por la sensación extraña de estar a punto de cruzar un límite. Luego, sin más pensamiento, descargó el primer golpe. El sonido retumbó en el aire, seco y metálico, como un disparo. Las aves, si aún quedaban, habrían huido, pero el valle no ofreció respuesta. Solo el eco repitió el golpe una y otra vez, alejándose por las colinas. Nathan respiró hondo y golpeó de nuevo. El impacto le subió por los brazos hasta los hombros, vibrando en los huesos. La roca era más dura de lo que recordaba, más firme, pero también más cálida. Sintió el sudor correrle por la frente antes de que el sol estuviera alto. Golpeó una vez y otra y otra. El sonido del hierro contra la piedra se volvió un ritmo, un latido, algo que lo separaba del tiempo. La mente se le vació. Solo existían el esfuerzo, la respiración y la resistencia del mineral. Cada impacto le devolvía un poco de sí mismo, un recuerdo de lo que era estar vivo. Cuando finalmente se detuvo, jadeante, la superficie de la roca apenas mostraba una pequeña marca, un rasguño, nada más. Se dejó caer de rodillas, con el pecho ardiendo, el sudor empapando su camisa. Miró aquella cicatriz diminuta sobre la piedra y en vez de desesperarse, sonrió. Era un comienzo, una señal. A su alrededor, el campo permanecía igual, silencioso, muerto. Pero algo en el aire había cambiado.
Era como si el sonido de sus golpes hubiera despertado una vibración tenue bajo el suelo. Tal vez era su imaginación, o tal vez no. Puso una mano sobre la piedra y por un instante creyó sentir una ligera pulsación, tan débil que podría haber sido la suya. Retiró la mano bruscamente, como si el contacto le hubiera quemado. El sol ya estaba alto cuando volvió a la casa. El perro lo observó desde la sombra del porche, con los ojos entreabiertos. Nathan dejó las herramientas apoyadas contra la pared y entró. No tenía hambre, pero bebió un poco de agua del cántaro. El líquido sabía a hierro, pero era suficiente. Se sentó junto a la ventana, el cuerpo agotado, y miró el campo. La roca brillaba bajo el sol, inmóvil, pero ya no era un objeto sin alma. Ahora era su adversario, su interlocutor, el otro extremo de una conversación que recién comenzaba. Esa noche no durmió. Afuera la luna se elevó sobre el valle como una moneda gastada. La sombra del árbol se extendía sobre la tierra seca y llegaba hasta los bordes de la casa. Nathan se quedó despierto, escuchando el crujir de la madera, el rumor del viento que apenas se atrevía a moverse. En su mente, el sonido del pico resonaba aún, golpe tras golpe, como si el eco se hubiera quedado dentro de su pecho. Cuando el primer resplandor del amanecer tocó el horizonte, se levantó sin pensarlo. El cansancio ya no importaba. Tomó las herramientas y salió nuevamente. El aire olía a polvo y a hierro. Caminó hasta la roca con paso firme, como un hombre que ya ha aceptado su destino. Esta vez, al levantar el pico, no hubo duda. El primer golpe resonó más fuerte que el anterior. Luego vino el segundo, y el tercero, y el siguiente. El cuerpo dolía, pero el dolor se mezclaba con una energía nueva, casi violenta. A cada impacto, pequeñas astillas de piedra saltaban al aire. La superficie comenzaba a mostrar fisuras, líneas finas que se extendían como venas. Nathan trabajó sin descanso, sin mirar el cielo, sin notar cómo el sol ascendía. A mediodía el calor era insoportable, el aire temblaba sobre la tierra y el sudor le corría por la espalda en ríos. Las manos, ampolladas, dejaban manchas rojas en el mango del pico. Pero él seguía. En algún momento, entre golpe y golpe, escuchó algo distinto. No era solo el sonido del metal contra la roca, era un eco diferente, hueco, como si bajo la superficie existiera espacio. Detuvo el golpe siguiente y apoyó la oreja contra la piedra. Nada. Luego, un leve zumbido, casi un susurro. Se irguió lentamente, con el corazón latiendo rápido. Siguió golpeando, esta vez en el mismo punto. El eco se volvió más profundo. Había hueco bajo la roca, estaba seguro. Quizás una cámara natural, quizás agua. La idea le devolvió fuerzas. Golpeó hasta que el brazo le tembló. Cuando al fin se detuvo, se dejó caer sobre la tierra, respirando con dificultad. El sol descendía ya, pintando la roca de un tono anaranjado. Nathan observó su obra, una red de grietas finas, algunas tan profundas que la sombra las llenaba por completo. Pasó los dedos por una de ellas. El borde estaba frío, a pesar del calor del día. Se quedó quieto, escuchando. Juraría haber oído un sonido leve, casi imperceptible, como el murmullo del agua moviéndose muy lejos, bajo sus pies. Esa noche cenó en silencio, mirando por la ventana hacia el campo. No había luna, solo una negrura densa, pero en su imaginación podía ver el contorno de la roca, el árbol inclinado sobre ella, y la red de grietas que se extendía como un mapa. No sentía miedo. Por primera vez en mucho tiempo tenía propósito. Antes de ir a dormir, salió al porche. El aire olía a polvo y a algo más, algo metálico, húmedo, como la promesa de una tormenta. Se quedó de pie largo rato, mirando el campo invisible en la oscuridad. El perro dormía a sus pies. En algún momento creyó ver una leve luz en el horizonte, un destello que no pertenecía al cielo. Cerró los ojos y respiró hondo. Mañana, murmuró. Cuando el sol volvió a salir, el tercer día comenzó igual que los otros, pero el mundo ya no era el mismo. El aire estaba más pesado, el polvo menos agresivo, como si algo hubiera cambiado en la respiración de la tierra. Nathan tomó el pico, con las manos vendadas, y caminó hacia la roca. Al acercarse, notó que la piedra tenía un color diferente, un brillo tenue, casi húmedo.
Las grietas de la víspera parecían haberse ensanchado. Golpeó una vez más. El sonido fue distinto. Ya no era el golpe ciego de hierro contra roca, sino un retumbar profundo, como si el golpe hubiera llegado a algo más allá. Se agachó y miró con atención. Una de las fisuras exhalaba un hilo de vapor o de aire frío. Lo tocó. Era húmedo. Se quedó inmóvil, mirando su mano, donde una gota diminuta resbalaba hacia la muñeca. Agua. Agua verdadera. No supo si reír o llorar. Llevaba años pidiéndole al cielo una sola lluvia, y ahora la tierra le ofrecía su secreto desde abajo. Pero la alegría se mezcló pronto con una inquietud que no podía explicar. El aire alrededor del árbol parecía vibrar, las hojas temblaban aunque no soplaba viento. Por primera vez, Nathan sintió que no estaba solo en ese campo. No era una soledad humana, sino algo más vasto, algo que observaba desde las raíces mismas de la tierra. Golpeó una última vez, solo para probar. La roca devolvió un sonido hueco, casi como una respuesta. Retrocedió, respirando con fuerza. El sol estaba cayendo y el campo parecía contener el aliento. Se sentó sobre la tierra, exhausto, mirando el árbol que se mecían suavemente. En su interior, el aire seguía vibrando con ese sonido bajo, como si algo, muy por debajo, hubiese despertado. Esa noche, antes de cerrar los ojos, comprendió que había cruzado una frontera invisible. No era simplemente un hombre buscando agua. Era un hombre que había llamado a la tierra, y la tierra había respondido. Y aunque no sabía qué significaba esa respuesta, sintió, con la certeza instintiva de los que trabajan con sus manos, que nada volvería a ser igual. La mañana siguiente amaneció envuelta en una neblina leve, como si el calor del día anterior hubiese dejado suspendida una respiración tibia sobre el valle. El aire tenía un olor distinto, más denso, casi dulce, como si la tierra exhalara algo que llevaba mucho tiempo guardado. Nathan se despertó antes de que el sol saliera y permaneció un momento tendido, escuchando. No había viento, pero en la quietud de la casa algo vibraba, un rumor sordo, profundo, que parecía venir del suelo. Se incorporó lentamente y sintió un temblor leve bajo sus pies, tan tenue que podría haberlo confundido con el pulso de su propio cuerpo. Se levantó sin encender la lámpara. La luz gris del amanecer se filtraba por las rendijas de las tablas, proyectando líneas pálidas sobre las paredes. Se vistió con los mismos pantalones cubiertos de polvo, los mismos zapatos agrietados, y salió al porche. Lo primero que notó fue el olor. Era el mismo olor del agua que se guarda en el fondo de un pozo antiguo, un olor que no había sentido en años. El aire, antes áspero y seco, ahora parecía tener peso. Desde la puerta vio la roca. Aún estaba allí, pero su color había cambiado. El tono gris opaco de la piedra tenía ahora un brillo suave, un matiz casi azulado, y las grietas que Nathan había abierto el día anterior eran más anchas. Alrededor, la tierra estaba más oscura, húmeda en algunas partes. Se acercó despacio con una mezcla de ansiedad y temor. Cada paso dejaba una huella más profunda que la anterior. El suelo ya no era polvo, sino barro. Al llegar, se detuvo frente a la roca. El árbol lo saludaba con un leve movimiento de ramas, aunque el aire estaba inmóvil. Nathan pasó la mano por la superficie y la sintió fría. Cuando retiró los dedos, estaban mojados. Pequeñas gotas perladas corrían por la piedra, acumulándose en los surcos. Se inclinó, observó las fisuras y vio algo que lo dejó sin habla. Un hilo de agua emergía lentamente de la grieta más ancha, formando un pequeño cauce que descendía hacia la base del tronco. Se quedó mirándolo largo rato. La visión era tan sencilla como imposible. No había llovido en meses, y sin embargo el agua brotaba de una roca que durante generaciones había sido símbolo de sequía y obstinación. Se llevó la mano al rostro, secándose el sudor, aunque la mañana era fresca. La respiración se le aceleró. No podía apartar la mirada del agua. Su transparencia era perfecta. Brillaba como si contuviera luz propia. El árbol, que la víspera parecía un poco marchito por el calor, se veía distinto. Las hojas tenían un verde más profundo, casi brillante. Las ramas parecían más fuertes, los frutos más llenos. Era como si en una sola noche hubiera rejuvenecido.
Nathan levantó la vista y tuvo la extraña impresión de que el árbol lo observaba, no con ojos, sino con una presencia silenciosa, atenta, que parecía esperarlo. Se arrodilló junto a la grieta y tocó el agua. Estaba fría. La sensación le recorrió el brazo como un relámpago. Bebió un poco, inclinándose para llevarla a los labios. El sabor era limpio, puro, sin el regusto metálico del pozo. Durante unos segundos, se sintió como un niño bebiendo del río de su infancia. Casi le dolió recordar el sonido del agua corriendo entre las piedras, las risas de su padre, la sombra de los sauces. Tragó con dificultad. Aquello no era nostalgia, era un regreso. Mientras observaba el hilo de agua, notó un leve murmullo. No era viento, ni el ruido de los insectos. Venía de abajo, del interior mismo de la roca. Puso la oreja contra la superficie y escuchó. Un sonido bajo, repetitivo, un pulso. Se apartó de inmediato, el corazón golpeándole el pecho. El murmullo seguía, como un corazón que latía bajo la tierra. Retrocedió unos pasos. La idea de que algo vivo pudiera estar ahí abajo lo inquietó. Pero la inquietud fue reemplazada por otra sensación, una certeza difícil de explicar. La tierra respondía. Durante años había sembrado, esperado, rezado, y la tierra lo había ignorado. Ahora no. Había contestado con agua, con movimiento, con vida. El sol comenzó a elevarse y la luz bañó el campo. El aire se llenó de un resplandor dorado, y Nathan vio cómo el vapor se levantaba de la tierra húmeda. Era una visión casi milagrosa. Por primera vez en años el campo parecía respirar. Sin embargo, esa belleza tenía algo inquietante. El agua no se limitaba a la grieta. Se extendía lentamente, formando delgadas venas que se abrían paso entre las raíces del árbol y seguían hacia los surcos abandonados. Donde pasaban, el suelo cambiaba de color. Nathan pasó el resto del día junto a la roca. Golpeó un poco más, con cuidado, intentando ensanchar la abertura. Cada vez que el hierro tocaba la piedra, el sonido era diferente, más profundo. La tierra parecía vibrar con cada golpe. Al mediodía, cuando el calor apretaba, notó que las grietas se habían unido formando una red más visible, y el agua brotaba con mayor fuerza. No era un chorro, sino un flujo constante, obstinado, como una respiración lenta. Al caer la tarde, agotado, se sentó a la sombra del árbol. Las manos le dolían, pero el cansancio tenía un sabor nuevo, casi dulce. Miró el horizonte y pensó en su padre. Recordó la voz grave diciéndole que la tierra tenía memoria, que respondía según cómo uno la tratara. Tal vez, pensó, había sido su fe ciega en la lluvia, su dependencia del cielo, lo que lo había condenado. Tal vez el secreto siempre había estado debajo de sus pies. El sol comenzó a ponerse. El agua que salía de la roca reflejaba la luz como si ardiera. Nathan observó ese brillo durante mucho rato. Sentía que el día le había dado algo más que esperanza. Le había devuelto la certeza de que aún podía entender el lenguaje de la tierra. Esa noche, la casa olía distinto. Un aroma leve, húmedo, se colaba por las ventanas. La madera parecía absorberlo. Nathan cenó en silencio y se sentó junto a la ventana, mirando la sombra del campo. Desde allí, el árbol era una mancha negra recortada contra el cielo. Cerró los ojos y escuchó. Entre el murmullo de la noche, percibió el mismo sonido que había oído en la mañana. Un pulso, bajo, persistente. No venía del corazón, ni del viento, sino del suelo. No podía dormir. A medianoche salió al porche. La luna estaba alta y el campo brillaba con una claridad de plata. Caminó descalzo, con pasos lentos, hasta la roca. El aire era fresco, pero la tierra estaba cálida bajo sus pies. Cuando llegó, se detuvo. El agua seguía fluyendo. A la luz de la luna las gotas parecían pequeños espejos. El árbol se movía con un susurro leve, aunque no soplaba viento. Nathan se inclinó y volvió a tocar el agua. Seguía fría, pero esta vez sintió algo más. Una vibración. Como si la corriente llevara consigo un pulso débil. Se quedó inmóvil, la mano dentro del arroyo, escuchando con el cuerpo entero. Entonces, por un instante, oyó un susurro. No eran palabras, sino un sonido que recordaba vagamente a una respiración. Se levantó despacio, mirando el horizonte.
La sensación de estar solo desapareció. El valle, que durante tanto tiempo había sido un desierto de polvo, ahora tenía presencia. Todo a su alrededor parecía atento, expectante. El árbol, la roca, la tierra, todo respiraba. Regresó a la casa antes del amanecer. No durmió. Sentado en la cama, esperó la primera luz del día, mientras el sonido bajo seguía resonando en su pecho. Cuando el sol despuntó, tomó el pico y volvió al campo. El suelo estaba blando, casi esponjoso. Con cada paso, el barro se adhería a sus botas. Se detuvo frente a la roca. El agua corría con más fuerza que la víspera. El árbol estaba más verde. Las hojas relucían como recién lavadas por una lluvia inexistente. Nathan levantó la herramienta y golpeó una vez más, no con rabia, sino con cuidado. El sonido que devolvió la piedra fue hueco, claro, diferente. Se inclinó, tocó la superficie y sintió como el aire que salía de las grietas era más frío. Por curiosidad, introdujo un palo en una de las aberturas. La madera se deslizó varios centímetros sin resistencia, y cuando la retiró, estaba húmeda. Un escalofrío le recorrió el cuerpo. No era solo una grieta, era una abertura hacia algo más profundo. El día avanzó entre el trabajo y la incertidumbre. El agua seguía saliendo, lenta pero constante. Los surcos del campo comenzaron a llenarse de charcos pequeños que reflejaban el cielo. Nathan se sintió dividido entre la euforia y el miedo. Sabía que había tocado algo vivo, algo antiguo, pero no entendía su naturaleza. Cuando el sol se puso, el valle estaba cubierto de un resplandor dorado. El agua serpenteaba entre los surcos secos, devolviendo al paisaje un brillo que hacía años no tenía. Nathan se quedó junto a la roca hasta que la noche cayó por completo. En la oscuridad, el sonido del agua se mezclaba con el murmullo profundo que provenía del subsuelo. Le pareció oír, muy débil, un ritmo constante, como una respiración. De regreso a la casa, se volvió una vez más. El árbol se alzaba como una silueta negra sobre el fondo gris del cielo. El agua que salía de la roca brillaba débilmente bajo la luna. Nathan pensó que la tierra, al fin, había hablado. No con palabras, sino con su propia voz. El sonido del agua rompiendo el silencio. Entró en la casa y se sentó en la oscuridad. No tenía miedo. La inquietud se había transformado en una especie de respeto. Comprendía que lo que había despertado no le pertenecía, pero tampoco era un enemigo. Era algo que había dormido demasiado tiempo. Y mientras la noche se deslizaba lenta, con el murmullo de la tierra acompañándolo, Nathan sintió que su vida, y la del valle entero, estaban a punto de cambiar para siempre. El amanecer llegó envuelto en una claridad extraña, como si el sol se filtrara a través de un velo húmedo suspendido sobre el valle. La neblina cubría el campo con una suavidad engañosa, ocultando bajo su superficie la transformación silenciosa que había comenzado días atrás. Nathan se despertó sobresaltado, no por un ruido, sino por la sensación de que la tierra bajo su cama se había movido. Apenas un suspiro, pero lo suficiente para hacerlo abrir los ojos. Permaneció inmóvil un momento, escuchando. El aire de la habitación era espeso, cargado de ese olor a humedad y barro que ya había invadido toda la casa. El sonido del agua llegaba desde afuera, débil pero constante, un murmullo que no se parecía al de un arroyo natural, sino a una respiración profunda, pausada, como si el suelo estuviera vivo. Se levantó con lentitud. Las tablas del piso crujieron bajo su peso, y un escalofrío le recorrió la espalda. No hacía frío, pero había algo en la atmósfera que lo obligaba a moverse con cuidado, como si no quisiera despertar a algo dormido. Abrió la puerta del porche y la visión lo dejó sin aliento. Donde antes solo había polvo, ahora el campo entero estaba cubierto de un manto húmedo que reflejaba el cielo. Pequeños charcos se extendían en los surcos, y entre ellos brotaban los primeros tallos verdes que Nathan había visto en años. El olor a tierra mojada llenaba el aire, mezclado con un matiz metálico que no era del todo natural. La roca se distinguía a lo lejos, medio oculta por la bruma. El árbol sobre ella parecía más grande, más oscuro, con una vitalidad que rayaba en lo inquietante. Sus hojas, que antes eran verdes y frescas,
Ahora tenían un brillo aceitoso, y sus ramas se movían aunque no soplaba viento. Nathan caminó hacia allí, sintiendo cómo sus botas se hundían en el barro. El suelo estaba blando, vivo. Cada paso liberaba burbujas diminutas de aire, como si el terreno respirara bajo su peso. Cuando llegó junto a la roca, se detuvo. El agua brotaba con más fuerza que la víspera. Ya no era un hilo, era un flujo continuo que corría hacia los surcos, empapando todo a su paso. El sonido era más profundo, un retumbar lejano que se perdía bajo tierra. Nathan se inclinó para tocarla y notó que la piedra estaba tibia, no por el sol, sino desde dentro. Retiró la mano con brusquedad. El árbol se estremeció sobre él. Las ramas crujieron y una de las peras maduras cayó, golpeando el suelo con un sonido hueco. Nathan la recogió. Era más grande de lo habitual y tenía la piel brillante, casi translúcida. La sostuvo a la altura de los ojos y notó un líquido espeso que se deslizaba desde el tallo. Un jugo dorado con un olor dulce y pesado. La apretó sin querer, y la fruta se rompió entre sus dedos, liberando un aroma intenso, casi embriagador. Se llevó la mano a la nariz y retrocedió. El olor no era el del fruto fresco. Había algo en él que recordaba a la fermentación y la sangre. La dejó caer y el barro la tragó. El viento empezó a soplar de repente, levantando remolinos de vapor. El cielo se había vuelto de un gris verdoso, y el sol apenas se distinguía tras las nubes bajas. El murmullo del agua aumentó, acompañado por un ruido sordo, como de piedras rodando en el subsuelo. Nathan levantó la vista hacia el árbol. El tronco parecía más grueso, las raíces más expuestas. Algunas se habían extendido por la roca y se hundían en el agua, moviéndose con lentitud, como si buscaran algo. Decidió que debía hacer algo, aunque no sabía exactamente qué. Tomó la pala que había traído consigo y empezó a cavar un canal para desviar el agua lejos del campo. Al principio el trabajo parecía sencillo, pero la tierra no se comportaba como antes. Cada vez que abría una zanja, el barro se deslizaba de nuevo, cerrándola en cuestión de minutos. Intentó otra vez, más lejos, pero el resultado fue el mismo. El agua parecía tener voluntad propia, negándose a seguir el curso que él le marcaba. El sol apenas había alcanzado el mediodía, cuando el viento cesó de golpe. La quietud que siguió fue aún más perturbadora. Nathan dejó la pala y escuchó. En la distancia se oyó un sonido prolongado, un gemido grave que venía de las profundidades, como si el valle entero se quejara en sueños. El perro, que lo había seguido hasta el borde del campo, comenzó a gruñir, el pelo erizado, mirando hacia la roca. Luego retrocedió lentamente y se escondió detrás de una valla, gimiendo bajo. Nathan se acercó una vez más al árbol. El agua que fluía de las grietas tenía ahora un color distinto, con reflejos dorados y rojizos. Se arrodilló y tocó una de las corrientes. Estaba caliente. El olor metálico era más fuerte. Al levantar la mano, vio que tenía un ligero tinte marrón. Aquello no era agua común. Se incorporó lentamente, con el corazón latiéndole en los oídos. El suelo bajo sus pies vibró. Fue un temblor breve, pero suficiente para que la roca emitiera un crujido. De una de las grietas brotó un chorro más potente, levantando barro y espuma. El árbol se agitó violentamente, como si una ráfaga de viento invisible lo sacudiera. Las hojas cayeron en una lluvia espesa, y el sonido de las ramas se mezcló con el rugido del agua. Nathan retrocedió, cubriéndose el rostro. El temblor cesó tan de repente como había empezado. Durante un instante, todo quedó inmóvil. Luego, el agua comenzó a subir, lenta pero inexorable. Se acumulaba alrededor de la base de la roca, formando un charco que crecía a cada minuto. Nathan observó cómo el nivel ascendía, cubriendo las raíces del árbol. El tronco se inclinó un poco, el suelo cediendo bajo su peso. Retrocedió varios metros, respirando con dificultad. Su mente intentaba entender lo que veía, pero no encontraba explicación. Aquello no era una simple filtración subterránea. Era como si la tierra hubiera abierto una vena. Recordó la voz de su padre, hablándole de los caprichos del terreno, de los ríos ocultos que dormían bajo las colinas. Pero esto no se parecía a ningún río. Era algo más grande, más antiguo. La tarde avanzó envuelta en un resplandor anaranjado. El agua seguía expandiéndose, cubriendo parte del campo. Nathan, agotado, se sentó sobre una piedra y miró el horizonte.
El cielo se había despejado un poco, y por primera vez en años, una bandada de pájaros cruzó el valle. Era una visión hermosa y triste al mismo tiempo. La vida regresaba, sí, pero de una manera que él no comprendía. Cuando la oscuridad cayó, volvió a la casa. El aire estaba saturado de humedad, las paredes transpiraban y el sonido del agua llegaba desde lejos como un canto monótono. Encendió una lámpara y vio que las gotas se formaban en los cristales de las ventanas. El perro no se movía de su rincón. Nathan se sirvió un poco de comida, pero no pudo comer. Cada vez que cerraba los ojos, veía el árbol moviéndose, las raíces extendiéndose bajo la tierra como serpientes. Pasada la medianoche, el silencio se rompió. Un crujido retumbó a lo lejos, seguido de un rumor profundo. Nathan salió al porche con la lámpara en la mano. La luz temblaba, proyectando sombras grotescas sobre el campo. En la distancia, el árbol se balanceaba, su silueta recortada contra un cielo de nubes bajas. Un destello, un reflejo de agua, lo cegó por un instante. Luego el sonido, un rugido sordo, largo, que hizo vibrar el aire. El suelo volvió a moverse, no con violencia, sino con un ritmo pausado, como si algo inmenso se desplazara bajo la superficie. Nathan sintió el temblor subirle por las piernas, recorrerle la columna, hasta la garganta. Todo el valle parecía respirar. La lámpara se apagó. Permaneció allí, inmóvil, envuelto en la oscuridad, escuchando el murmullo del agua mezclado con aquel latido profundo. No era un temblor cualquiera, era un compás, un ritmo, una señal. Cuando el movimiento cesó, el silencio volvió, pero no era el mismo silencio seco de los años de sequía. Era un silencio lleno de sonidos ocultos, de murmullos, de vida. Nathan permaneció un rato más en el porche, observando el resplandor lejano donde la roca había estado. Una bruma luminosa se elevaba desde allí, difundiéndose lentamente hacia el cielo. Al amanecer, el valle era otro. La mitad del campo estaba inundada. Donde antes se extendían los surcos secos, ahora brillaba una superficie de agua tranquila. Los reflejos del sol naciente dibujaban un mosaico dorado sobre ella. Nathan se acercó hasta el borde. El agua le llegaba a los tobillos y estaba tibia. Los insectos ya habían regresado, y el canto de una rana resonó entre los charcos. El árbol seguía en pie, aunque inclinado. El tronco se había partido en una grieta profunda, y de la abertura emanaba un olor dulce, penetrante. A su alrededor la vida florecía con una rapidez imposible. Brotes de hierba, flores silvestres, incluso pequeñas larvas en el agua. El cambio era total, y sin embargo, Nathan sentía que aquello no era el fin del proceso, sino su comienzo. Durante horas observó el paisaje transformarse. La tierra, antes árida, se convertía en barro fértil. Los pájaros regresaban, el aire se llenaba de movimiento. Pero bajo toda esa vida nueva, seguía escuchándose el mismo murmullo. El pulso bajo la tierra. Cada tanto el suelo vibraba, leve pero perceptible. Al caer la tarde, el sol pintó el agua de rojo. Nathan se sentó a orillas del nuevo estanque, mirando su reflejo. No era el hombre que había sido unos días antes. En sus ojos había algo distinto, una mezcla de temor y respeto. Sabía que había despertado algo. No podía decir qué era, pero presentía que no se detendría allí. Cuando la noche lo envolvió todo, el sonido del agua se hizo más fuerte, como un canto profundo que subía desde el centro del valle. Nathan miró hacia el árbol una vez más. Las raíces parcialmente sumergidas parecían moverse con un ritmo propio. Entonces comprendió que ya no era dueño de su tierra. Había liberado algo que había estado dormido bajo ella, algo que pertenecía a un tiempo anterior al suyo, anterior incluso a la memoria de los hombres. Y mientras el viento agitaba las aguas recién nacidas y la luna se reflejaba en la superficie inmóvil, Nathan sintió que el valle respiraba de nuevo. Pero esta vez, esa respiración no era humana. Era el aliento de la tierra misma, viva, antigua, despierta. El amanecer llegó sin canto de pájaros. El valle entero parecía suspendido en un silencio espeso, un silencio distinto al de los años de sequía. Era un silencio lleno de movimiento, de respiraciones ocultas,
de murmullos que no pertenecían al viento ni al agua. Nathan se despertó con el cuerpo pesado, como si hubiera dormido durante siglos. El aire dentro de la casa era húmedo, saturado del olor a madera mojada y tierra viva. Las paredes transpiraban. Caminó descalzo por el suelo frío, y cada paso dejó una huella oscura que tardaba en secarse. Afuera, una neblina plateada cubría todo el horizonte. La luz del sol apenas atravesaba la bruma, proyectando un resplandor que hacía parecer al mundo sumergido bajo un lago invisible. Abrió la puerta y el aire fresco lo golpeó en el rostro. El campo que conocía había desaparecido. En su lugar, un vasto espejo de agua se extendía hasta perderse de vista. La superficie era tan quieta que reflejaba el cielo como si el mundo se hubiera invertido. Donde antes estaban los surcos secos y las colinas quebradas, ahora se extendía un lago silencioso, tan amplio que parecía no tener fin. El agua lamía suavemente el borde del porche, y el sonido de las olas era un murmullo bajo, constante, que parecía provenir de un sueño. Nathan avanzó hasta el límite de la madera y miró hacia el centro del lago. Allí, en medio de esa vasta extensión, se erguía el árbol, o lo que quedaba de él. El tronco del viejo peral estaba inclinado, sus ramas despojadas de hojas, su corteza negra por la humedad. Parte de las raíces aún asomaban, retorcidas, como dedos tratando de aferrarse al fondo. El agua lo cubría casi por completo, y en torno a él giraban ondas que nacían de un punto invisible bajo la superficie. Nathan sintió que ese movimiento era un latido. El árbol parecía haber cumplido su destino. Había abierto la tierra, había liberado lo que dormía, y ahora reposaba, derrotado, sobre el corazón mismo del valle. Bajó del porche y caminó lentamente por el barro. El terreno se hundía bajo su peso, y el agua le llegaba pronto a los tobillos. A cada paso el barro se cerraba sobre sus botas con un sonido blando, como un suspiro. El aire estaba lleno de un zumbido sordo, una vibración que no venía de ninguna parte concreta. Se detuvo al llegar al borde del agua. Allí, en el reflejo del cielo, vio su rostro envejecido, cubierto de arrugas nuevas. Sus ojos tenían la misma expresión que los del árbol, agotamiento y algo parecido a aceptación. Se inclinó y tocó el agua. Estaba tibia, con una temperatura que recordaba al cuerpo de un ser vivo. Al llevar la mano a la nariz, percibió un olor dulce, mineral, que no pertenecía ni al río ni a la lluvia. No era olor de muerte ni de vida, sino de transformación. Bebió un sorbo. El sabor era fuerte, denso, como si el agua tuviera memoria. Al tragar sintió una corriente de calor que le subía por la garganta y se extendía por todo el cuerpo. Entonces comprendió que la tierra no había muerto, solo había cambiado de forma. Durante horas caminó por la orilla, observando los detalles de ese nuevo mundo. Los viejos cercos de madera estaban sumergidos, y los techos de los cobertizos apenas sobresalían del agua, convertidos en pequeñas islas. Entre los restos flotaban ramas, hojas y flores arrancadas, pero también había signos de vida. En las aguas, pequeñas burbujas subían y estallaban, y en los bordes fangosos ya brotaban juncos delgados y verdes. Un par de ranas croaron entre los charcos, como si anunciaran el regreso del sonido. Nathan se detuvo y miró hacia el cielo. Un grupo de aves cruzaba el aire en formación, describiendo un círculo sobre el nuevo lago antes de alejarse hacia las colinas. El sol fue ganando fuerza y disipando parte de la neblina. La luz se reflejaba en el agua con destellos que cegaban. Nathan entrecerró los ojos y pensó en todo lo que había perdido. Los años de trabajo, los campos que heredó de su padre, las semillas que nunca germinaron, los sueños que se secaron con el tiempo. Todo había sido tragado por esa nueva realidad, pero por primera vez no sintió rabia ni tristeza. Era como si comprendiera que su lucha había sido el preludio necesario para este cambio. La tierra no lo había traicionado, simplemente había decidido liberarse. Se sentó en una piedra y miró hacia el horizonte. Desde allí, el agua parecía infinita. El sonido de las olas pequeñas era hipnótico. Se inclinó para tocar de nuevo la superficie y vio, con asombro, una pequeña planta que crecía junto a la orilla. Era un tallo delgado, con hojas brillantes y un color verde intenso.
A su lado flotaba una semilla partida, idéntica a las del viejo peral. Nathan la reconoció al instante. La nueva vida brotaba justo donde la antigua había caído. Permaneció observándola en silencio, como si asistiera a un milagro. Pasaron los días, y el lago fue estabilizándose. El agua dejó de subir y se mantuvo en un nivel constante. Los bordes comenzaron a cubrirse de vegetación. Aparecieron más plantas, flores silvestres, y pronto insectos y aves comenzaron a poblar el lugar. Nathan, desde su casa, veía cómo el valle que había sido su condena se convertía en un refugio. No intentó reconstruir nada. No secó la tierra ni quiso recuperar los campos. Comprendió que aquello ya no le pertenecía. Una tarde vio llegar a dos hombres por el camino. Eran vecinos de un pueblo cercano. Venían atraídos por los rumores de que un lago había nacido en una noche. Se acercaron con cautela y cuando vieron la extensión del agua, uno de ellos silbó con asombro. Preguntaron a Nathan qué había sucedido. Él se limitó a encogerse de hombros. «La tierra habló», dijo. Ellos rieron, pensando que se trataba de una broma, y comenzaron a llamar al lugar el lago Brooks. Nathan no los corrigió. No tenía necesidad de explicaciones. Con el paso de las semanas más gente llegó. Algunos traían cámaras, otros cubos para recoger agua, convencidos de que tenía propiedades curativas. Los niños nadaban en las orillas, y los adultos se quedaban mirando el horizonte en silencio, incapaces de explicar la calma que aquel sitio provocaba. Nathan los observaba desde lejos. Nunca les contó lo que había hecho. El secreto no estaba en las palabras, sino en el acto mismo de haber tocado la tierra hasta despertarla. Con el tiempo, construyeron un pequeño camino de piedra alrededor del lago. Le pusieron un nombre en un cartel oxidado: Presa de Jackson. Nathan, sin embargo, nunca lo llamó así. Para él no era una presa ni un milagro. Era simplemente la forma que la tierra había elegido para recordar. El agua se convirtió en un espejo del cielo, y cada atardecer, cuando el sol se hundía tras las colinas, el reflejo parecía un incendio dorado extendido hasta el infinito. Los años pasaron sin que nada esencial cambiara. Nathan envejeció junto a su casa, ahora convertida en una pequeña isla rodeada por la vegetación. El lago mantenía su nivel, ni subía ni bajaba. A veces, durante las noches más tranquilas, se sentaba en el porche con una lámpara encendida y escuchaba. A lo lejos, bajo el murmullo del agua y el canto de los insectos, aún se oía aquel pulso bajo, rítmico, como un corazón enorme latiendo en las profundidades. Pero ya no le temía. Aquel sonido se había vuelto parte de su vida, un recordatorio de que todo lo que existe tiene su propio ritmo, su propio modo de respirar. En una mañana de otoño, cuando el aire estaba más fresco y el agua reflejaba las primeras hojas amarillas, Nathan decidió caminar hasta el borde. Llevaba tiempo sin hacerlo. El terreno, ahora cubierto de hierba, se sentía blando y tibio bajo sus pies. Avanzó despacio y al llegar a la orilla, vio algo que lo hizo detenerse. Junto a la base de lo que había sido el viejo árbol, crecía un nuevo peral. Pequeño aún, pero firme, con las hojas brillantes y una inclinación leve hacia el sol. Nathan se acercó y tocó el tronco joven. Era liso, fresco, lleno de vida. Cerró los ojos y, por un momento, creyó escuchar una voz. No era una voz humana, sino un susurro en el viento. Un sonido que venía del agua y de las raíces. Un agradecimiento. Sonrió con una serenidad que no recordaba haber sentido jamás. Comprendió que el ciclo se había cerrado. El árbol que había nacido sobre la piedra había cumplido su propósito, y su descendencia continuaba ahora sin necesidad de lucha ni dolor. Esa noche el cielo estaba despejado. Nathan se sentó frente al lago, viendo cómo la luna se alzaba y trazaba un camino de plata sobre el agua. Todo estaba en calma. La tierra dormía, pero era un sueño lleno de vida. Respiró profundamente y sintió, por primera vez, que él también formaba parte de ese pulso. Ya no era un hombre enfrentado a su tierra, era un hombre devuelto a ella. Cuando la brisa levantó las primeras ondas sobre el lago, una sensación de paz absoluta lo envolvió. El viento movió suavemente las ramas del joven peral, y su reflejo en el agua se mezcló con la luz de la luna. Nathan levantó la mirada, y el horizonte parecía fundirse con el cielo.
Entonces comprendió que la tierra no le había quitado nada, solo había transformado lo que él no se atrevía a soltar. Permaneció allí hasta que la noche se hizo completa, escuchando el murmullo del agua y el eco lejano de ese corazón profundo que nunca dejaría de latir. El mundo estaba en silencio otra vez, pero esta vez no era un silencio vacío. Era un silencio lleno de vida, de memoria y de agradecimiento. Y Nathan, sentado frente a su lago, supo que por fin la tierra había vuelto a hablarle, no con dolor ni con castigo, sino con una voz tranquila, como la de un viejo amigo que siempre había estado allí, esperando ser escuchado. Si esta historia te hizo pensar, suscríbete al canal y activa la campanita para no perderte lo que viene. Mira los siguientes videos y otros en el canal y comparte este video con alguien que necesite verlo.